Hola, vamos a preparar un postre muy rico con manzana reineta. Vamos a hacer unas manzanas asadas y las vamos a acompañar con un toffee, una salsa toffee riquísima. Y todo en el microondas, ya veréis qué fácil. Tengo unas manzanas reineta que vamos a limpiar, he limpiado con agua, vamos a quitarle el corazón y lo vamos a asar en el microondas dentro de una cazuela Ultra Pro. Podríamos usarla en la de 3 litros 300, ¿vale? Colocándolas o bien en la base o bien en la base o en la tapa, dada la vuelta, ¿vale? Podríamos usarlas aquí en el de 1.800 colocando, pues yo creo que cogerían 3 manzanas, ¿vale? Pero yo lo voy a hacer en las cazuelitas individuales, en el Ultra Pro individual, una manzana en cada uno, ¿vale? Así que, mirad, además no ocupa nada para guardarlo, es una pasada. Así que voy a ir quitando el corazón a las manzanas. A ver si sale la primera. Porque este rectito, mira, no hemos atinado. No pasa nada, le quitamos aquí ahora un poco. Hay que fijarse la trayectoria que tiene el corazón para quitarlo perfectamente. Pero bueno, este descorazonador de tupper es una pasada porque tiene tan poquito aquí que lo puedo quitar el corazón perfectamente, ¿vale? Y voy a meterla, voy a meter así una en cada cajita, en cada molde. A ver, este tiene aquí un poquito feo. Voy a quitar un cuchillo. Está un poquito tocado ahí del rabillo. No pasa nada. Venga. Vamos a ver si va recto. Bueno, casi. Casi. Ya está. Ya sabéis que la manzana reineta es ideal para guisar. Las podéis usar para un asado de cerdo, por ejemplo, le va genial. En un asado, especialmente cerdo, yo cuando he usado con cerdo. Y para hacer una tarta de manzana, aunque son un poquito ácidas, pero bueno, le metéis un toque más de azúcar, aunque a mí me gusta, la tarta de manzana me gusta hacerla con la golden o incluso con la roja, que es un poco más dulce, pero esta es la ideal para cocinar. Vale, lo tengo. A ver, que ha quedado aquí un poquito. No quiero que quede nada durito porque luego en la boca... Vale, perfecto. Pues ya está, tengo las 4 manzanas. Y ahora lo único que voy a hacer es meterle aquí dentro un poquito de una cucharadita de azúcar avainillada y canela. Ojo, lo voy a hacer con la cuchara también, no quiero echar mucho. Vale, una cucharadita de canela. También, ¿sabéis lo que podéis hacer también? Mirad, a mí que me queda un poquito nada más de azúcar, le voy a meter aquí 2 cucharadas de canela. Y listo. Y reparto. 1. Y voy a repartirlo entre las 4. Y ahora me queda echarle un toque líquido que va a ser un zumo. Si tengo de limón, no sé, no me doy cuenta si tengo limones.
Si tengo limón, limón. Y si no tengo limón, le voy a hacer pues zumo de naranja o de mandarina. ¿Vale? Podéis echarle también un licor, algo que tenga licor. Bien. Vamos a ver si tengo yo aquí limón. No me suena. No tengo limón, así que le voy a echar mandarina. Voy a coger un vasito. Voy a exprimir aquí en el vaso. Una mandarina. Vale. Así. Y le pongo pues así por el agujerito. Lo reparto. Le voy a poner un poquito más de azúcar por encima. Azúcar ya normal. O incluso azúcar moreno también. Ahora se va a quedar con el zumito que haya quedado por ahí y se va a quedar pegado. ¿Vale? Y ya está. Tapo. Bueno, esa es un poco grande. Pero en cuanto ablande, la tapa va a bajar, así que no hay ningún problema. ¿Vale? Porque en cuanto ablande la manzana, la tapa va a bajar para abajo y se va a quedar encajado. Y no va a pasar nada. Y lo voy a meter 10 minutos en el microondas, los 4 a la vez, en el plato, los coloco durante 10 minutos. Vamos a hacer salsa tofe para acompañar las manzanas asadas. Lo que necesitamos es solamente nata y caramelo líquido. Ya sabéis que en el microondas no se puede hacer azúcar, no se puede quemar azúcar para hacer el caramelo, ¿vale? Porque coge muchísima temperatura y estropearía nuestro recipiente. Lo vamos a hacer en la jarra microcook. Y que lo que voy a hacer es echar un chorro generoso de caramelo y nata, que yo voy a usar en este caso nata para montar, para que quede más espesita. Oh, qué bueno. Me encanta esta salsa tofe para acompañar las manzanas asadas. Queda fenomenal. Además que es súper fácil de hacer. Yo recuerdo que mi madre cuando era pequeña lo hacía en el cazo al fuego, quemaba el azúcar y luego le echaba la nata y seguía removiendo, con el riesgo a veces que se pudiera quemar, pero aquí en el microondas simplemente mezclamos el caramelo con la nata. Mirad, ya coge el color ese tan rico. Le voy a poner nada más que 2 minutos. Y seguramente que con 2 minutos lo tenemos listo. Probablemente he hecho un poquito más de caramelo, pero quiero verlo antes. Así que lo pongo 2 minutos en el microondas. Y os enseño las manzanas que tenemos listas en 10 minutos con azúcar vainillada, canela y zumo de un cítrico. Me quemo. Zumo de un cítrico que yo le he echado mandarina, pero podéis echarlo limón o naranja, ¿vale? El zumito y ya está. Así que esperamos a que pasen los 2 minutos
y seguimos con el tofe. Bueno, hemos tenido 2 minutos. Y mirar. Ya tiene el color perfecto de ese tofe rico. Y ahora le voy a echar una cucharadita de maicena. Para que espese un poquito. Nada, una cucharadita, ¿eh? Removemos. Y lo ponemos 1 minuto más. Mirad qué delicia. Qué delicia ese tofe, por favor. Cómo me recuerda a mi niñez. Me encanta. Y ahora lo que voy a hacer es echarle por encima a las manzanas. Le meto ahí por el agujerito. Ay, por favor. Se me hace la boca agua. Cómo me gusta. Le voy a poner 3 minutos más en el microondas para que se integre con la salsita que tiene, que ha soltado con el azúcar, la canela y ahora el tofe. Esto lo reservo para después, antes de servir. Perdonadme, no he podido resistirme, me chupé el dedo. Qué rico. Tapo, lo meto otros 3 minutitos y ya está. Y lo dejaré templar y enfriar para servir, incluso con un poquito más de salsa tofe.